Þegar ég kem inn til Írans, þá var ég náttúrulega strax var við það að þetta mikið herríki. Það þarna herlögregla víða. Það voru svona varðstöðvar, gæti trúið að það vera á 50 til 100 km resti. Það sem kom mér strax og óvart var það að ég var ekki stoppaður. Ég átti vona því að maður á mótuhjóli, útlendingur, að þetta var það sem það var verið að stoppa. Það var ekki. Ég held að þessi fyrst og fremst það að menn eru að passa upp á landa sinn. Að þessi ekki verið að komast að einhverju byltingu og slíkt. Ég var ekki með neitt kort í leiðsögutækinu af Íran og þess vegna þurfti fyrsta sem ég þurfti að gera það var bara að kaupa mér bara venjulegt pappakort. Þá uppgötaði ég það að ég kunni ekki neitt í persnesku. How many kilometers? تا اصفهان 320 300 Okay. 320 Okay. Öll kortin voru á persnesku og flest götuskilti voru á persnesku. Einhvern veginn tekst mér að fara þarna milli borga, en það gerði ég með aðstoð Írana og ég bara hef ekki fengið betri viðkynningu við nokkra þjóð. Á þessum 14 dögum eða 13 dögum sem ég í Íran þá fékk ég ekki minnstakosti heimboð 10 sinnum. Ég hafði aldrei gert ráðstafanir fyrirfram næturgistingu. Í Íran þá langaði mig til þess að hafa einhvern fastan punkt. Og ég fann ungan dreng sem að sérhæfði sig í því að þjónusta ferðamenn sem voru að koma frá Tyrklandi og inn í Íran í fyrsta skipti. Íranir fæstir tala ensku og það ótrúlega þegar maður lendir í svona stöðu þar sem maður þarf að hafa samband og gera sér skiljanlegan, þú bara neyðist til þess, að það ótrúlega hvað hægt að nota mörg tæki til þess. Do you speak English? English? No English? No, okay. Bisatun? Kristján. Síðan var ég búinn að uppgöta Google Translate í símanum mínum. Anı harabeleri var. There are ruins of Ani. Ani, yes. Ablanı çağır. Okay. Stórkostlegt hvað Google Translate gerir. Þetta frábært tæki. Kars'ta gezilecek yerler var. Ég lendi í því lendi í myrkri. Og ég var að taka ákvörðun þá, ok, núna annarkvort að gefa í eða bara taka það rólega og tjalda. Og ég gerði það. Einhvers staðar in the middle of nowhere. Og það var, held ég, hápunktur dvalar minnar í Íran. Að hafa tjaldað í Íran. Þarna var ég fann að aðlagast landinu og allur ótti horfinn. Þetta svo unaðslegt að hafa kynnst Íranum og segja okkur náttúrulega það hversu brenglaða mynd við höfum af veröldinni í gegnum fjölmiðla. Að menn skildi vera svona upptekinn af öllu því sem að hvergi var að finna. En auðvitað það svo þegar maður kynnist fólkinu og fer að heyra sögur fólksins af stjórnarfarinu. Það gegnur öðru. Það með allt öðrum hætti en við þekkjum hér á Vesturlöndum. Ég var ekki á ferðalaginu mínu til þess að taka út stjórnarfari hverju landi fyrir sig. Ég var að ferðast til þess að fræðast en ekki að fordæma. Og ég var að ferðast til þess að kynnast fólki, til þess að sjá og heyra og skilja og skynja hvernig fólkið
út í þessum stóra heimi, hvernig það bara, þetta dagsdaglega líf gekk fyrir sig. Sokkarnir og náttfötin mín. Mér datt í hug að stoppa þar sem að kílómetramælirinn minn myndi detta yfir í 10.000. Ég hóf ferðina þegar að mælirinn sýndi 1.075 kilometra. Ég staddur einhvers staðar í einhverri eyðimörk á milli borgana Yezd og Shiraz í Íran og ég á leiðinni til borgarinnar Bandar Abbas til að koma mér yfir til Dubai.